Hah? Nah, Tiga biji. Itulah. Jangan salah itu lah, Mas.